kau menggelombang. Kau menyerbuku dengan jerit suka duka, menyingkirkan, menghancurkan segala yang menghadangmu. Kau telah memutuskan untuk mencerabutku, tetapi dimanapun tidak akan kau tunjukkan jalan yang nyata padaku. Saha, saya tahu. Ibu, kita belum dipencet. Ibu, kita harus dipencet aja. Cih, mana kau potong? Si ibu mah. Gagal, bu, gagal. Kita ngulang deh, ibu. Sebab jalan yang terhalang pohon tumbang adalah satu-satunya yang kau tahu. Namun semua itu sia-sia dan sepele. Tak peduli betapa panjang dan melelahkan, tampak bagimu begitu angkuh dan garang. Kau hanya mengenal jalan. Kau bermula dari mata dan hati. Itu belum semuanya. Tampak meyakinkan dan teruji. Langkah biasa dari arah kiri atau arah ke kanan. Kau bohongi dirimu sendiri. Aku tak bisa ditemui dengan merencanakan arahnya ke utara atau selatan. Namun itu belum semua. Wabah itu bijak. Dicarinya mataku di bawah rumput yang menggelombang di angin, di antara akar tanah tempat kegelapan membeku, dan dari ketinggian yang tak terukur, nenek sihir malang mungkin menggencetkan tetenya yang perkasa. Tetapi itu belum semua. Thank you.
sebab kau sama sekali menyadari bahwa dalam hidupmu satu-satunya pertempuran sesungguhnya, perjuangan terberat ada di dalam inti dirimu. Maka kau tidak akan tahu bahwa kau tak penting dalam pasukan kebatilan yang agung. Tidak tahu bahwa jalan darimu ke arahku tidak sama dengan jalan dari arahku ke arahmu. Kau tak tahu sama sekali tentang hartaku yang tersembunyi dari matamu yang perkasa. Kau tak tahu bahwa takdir yang telah ditentukan bagiku lebih jauh dari yang kau sangkakan. Kau telah ambil ke tepi, takkan bisa menemukan jalan yang sesungguhnya bagiku. Terima kasih.